Ladaw shagu wunli lu dan du ai chyeju hpring tsup nga malit ga law. Dai ni gaw, langai Hkawhkam laika daw kaba 13, kaji 4 hte 6 hpe mungga npawt shatai rai nhtawm e, Karai Kasang a masha hpung shingkang kaba ngu ai ga baw hte wenyi n-gun bai jawm hkam la ga, lata da ai chyum ga hpe hti na nngai. Shing rai, dai Karai Kasang a masha gaw Bethela shara na tawn hkungri a lam tsun jahtau ai ga hpe hkawhkam Yerobowam na wu yang, shi hkungri de shi a lata ladawn nna, dai wa hpe rim la mu, ngu mu ai. Shi ladawn dat ai lata gaw katsing si mat nna, bai n dawm la lu nu ai. Shaloi hkawhkam wa gaw Karai Kasang a masha hpe, nye a lata bai mai wa lu hkra, nye a matu na a Karai Kasang Yehowa hpe akyu hpyi ya e, ngu nna tawngban wu yang, Karai Kasang a masha gaw Yehowa hpe akyu hpyi nna hkawhkam wa a lata gaw mai wa ai hte, shawoi na hte maren majing bai rai mat salu ai. Yuda hkawhkam Yerobowam gaw Bethela shara hte Dan mare ni a matu, aja hte dumsu kasha sumla galaw shangun nna, nawku na matu tawn hkungri ni mung galaw da rai nhtawm, Lewi amyu n re ai ni hpe mung hkinjawng shatai re majaw, Yehowa Karai Kasang gaw shi a myihtoi kasa langai mi hpe dat dat nna, Bethela shara na hkungri hte seng ai garai n ra sharawng ai lam jahtau marawn tsun dat ai ga hpe na ai hkawhkam Yerobowam gaw masin pawt ka-un ai hte, shi a lata layung di rai rim matsun jaw dat ai lata gaw n mai dawm la mat ai sha ja jalang mat nna, shi bai hpyi nem re majaw, Karai Kasang a masha gaw akyu hpyi ya nna, bai mai tsai hkam kaja mat re lam ni gaw, Karai a mauhpa hpung shingkang hpe madun dan ai lam rai nga ai. Ndai hte bung ai mabyin langai mi, Miwa mung kaw byin ga ai, nga nna Miwa hpung up sara kaba langai mi tsun dan ai hpe matut nna sakse hkam dan mayu nngai re. Gat dut ai shayi numsha lahkawng gaw, laban shani nawku sa lawm ai kaw na na la ai mungga hte wenyi n-gun grai gaw gap la lu ai lam gat dut let jahta chye ma ai da. Rai tim, gat dut gaw n kaja re majaw, shan lahkawng a gat rai hpe sadek kata jang zing bang kau nna, dai sadek ntsa lung tsap nhtawm, marai langai mi maga ga de man yawng nna, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe sakse hkam htawn tsun dan ma ai da. Shaloi gat sa ai ni machut matsat rai hkra jawm madat hkam la taw nga yang she, palik ni sa rim la mat wa nna, shani ting wa sharen da ma ai da. Shana de hkying 5 ram hta, shan lahkawng hpe sa shapraw la nna, gawk nu kaba langai kaw woi shang wa ma ai da. Shaloi, dai myu mare na shan lahkawng mu ga ai tsi du tsi sara ni yawng mung dung chyawng taw nga ma ai da. Shaloi, numsha yan gaw, aga, an hpe gaw, ndai ni a man kaw nan sat kau hkyen sam sai i, ngu nna lagu kahte hkat let akyu hpyi masai da. Taw, Yesu e, nang gaw hkye shalawt dat ai Madu re nga nna, na a lam an hkawng tsun sakse hkam ai wa hpa majaw gyit hkang sharen da hkrum wa sa ta? Ngu nna akyu hpyi nga yang, shanhte kaw na salang langai mi gaw, numsha yan e, nan hkawng hpe lama mi karum hpyi mayu ga ai, nga tsun ngut ai hpang, palik du langai gaw lata ladawn da chyalu woi shang wa ma ai da. Ndai wa gaw, dai hpawt gat kaw, ndai numsha yan hpe rim kau mu, ngu matsun jaw dat ai lata wa, ya, ndai tsi sara wun ni yawng dai ni ting jawm tsi tim n mai dawm jahkrat la mat re ai majaw, nan hkawng kamsham ai Karai hpe she hpyi nem ya marit, ngu nna tsun karum hpyi wa re shaloi, shan lahkawng mung kaja kabu rai nna akyu hpyi ya ngut re, Amen nga ai hte, dai palik du wa a lata gaw mi na raw bai mai tsai hkam kaja mat ai, nga tsun dan ga ai. Ya na zawn e hpung shingkang kaba ni hpe madun dan lu ai gaw, masha a atsam hte n rai. Hkum katsing si ai ni hpe shamai ya lu ai, si mat sai ni hpe jahkrung sharawt ya lu ai, si du hpe dang kau sai, Karai a masha ngu ai Hkristu Yesu a majaw sha rai nga ai. Dai hte maren, dai ni na aten hta, hpung rawng ai Karai Kasang a masha ngu na gaw, hpung shingkang up da hkrum sai hpung up sara ni rai nga ai. Dai ni gaw, nawku hpung hpe up sha ai hpung up ngu ai hku n re sha, Karai Kasang a hpung shingkang sakse law law hpe htawng madun dan lu ai Karai Kasang a masha ngu ai hpung kaba up da hkrum ai hpung up sara ni rai nga ga ai re. Shaloi she, hpung masha ni hta byin hkrum hkra wa ai, amyit manggang anna, makam manggang anna, hpyen masa mung masa manggang anna, machyi makaw anna, zinli tsinyam tsyindam amyu myu hpe shapraw shaden shamai shatsai jahtup shatsawm shangwi shapyaw ya lu na rai nga ga ai. Shing rai jang she, hpung masha ni mung, Karai Kasang a masha ni a wenyi makam hpung shingkang kaba hte htawn tsun sharin shaga akyu hpyi shaman ya ai mahtai sakse ni a majaw, tinang a makam lam hpe grau nna lu gaw gap shangang shakang la lu na rai nga ga ai, ngu nna ndai mungga hte kalang mi bai htawn tsun n-gun jaw dat nngai re law. Na la hkam la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.